Bonjour, chers élèves, dans une nouvelle vidéo pour les élèves du troisième année collège. On va commencer le modèle du contrôle continu numéro 1 pour la deuxième semestre. Donc, on va commencer par le premier exercice. Répondre par vrai ou faux. La déformation d'un corps résulte d'une action mécanique. Donc, ديما la déformation ديال الكور كتعطينا واحد ليفي اللي هو ديناميك. déformation d'un corps كيكون اما effet dynamique اما effet statique. l'effet dynamique كيكون فيه الحركه والeffet statique كتكون فيه سكون. دونك هنايا خصنا نقولوا au lieu action mécanique خصنا نقولوا effet statique. Donc c'est faux. La vitesse moyenne s'exprime par la relation V est égal à D sur D fois T. Non, pour corriger, donc V est égal à D sur T. Donc c'est une valeur qui est fausse. La vitesse instantanée se mesure avec un radar. La vitesse moyenne, le radar. La vitesse moyenne. La nature du mouvement lors du freinage est un mouvement retardé. La voiture كتكون غاده بواحد السرعه و une fois كتفراني دونك كتنقص في السرعه bien sûr كتكون le mouvement retardé. Donc c'est vrai. Complétez les phrases suivantes par les mots qui conviennent. Trajectoire اللي هو المسار. Notion relative au mouvement en mouvement au corps de référence. Une ligne continue qui relie les positions successives d'un mobile est appelée. واحد الخط مستقيمي اللي كيربط لينا les positions d'un mobile كنسميوه trajectoire اللي هو المسار. Donc هي trajectoire. Voilà. Le mouvement ou le repos dépend du corps de référence. On dit qu'ils sont notions relatives. يعني كتكون واحد la notion اللي هي relative. Bien. Si le corps change de position par rapport aux références, on dit il a بعد واحد لو موبيل من لو كور دو ريفيرونس هو المرجع ديالو المكان الاول ولا الاصل ديالو. دونك هنا ان فوا كيبعد كيولي اون موفومون. بيان سور كيولي اون موفومون لانه الا بقى في لو كور في الريفيرونسيال ديالو كيكون اون روبو. وبما انه تحرك من لو ريفيرونسيال ديالو كيولي اون موفومون. وكيبقى لنا اخر حاجه pour déterminer le mouvement ou le repos d'un objet. Vous devez choisir un autre objet كنسميوه référence. Corps de référence. Très bien. Concernant deuxième question. Pour la troisième question, reliée par flèche, mouvement retardé. Mouvement retardé يعني السرعة كتناقص بطبيعة الحال. دونك هنا قال لك vitesse augmente non vitesse diminue. Donc mouvement retardé كنشوفوا فيها la vitesse diminue. عنده le mouvement accéléré normalement العكس ديالها هي la vitesse augmente. Un clou واحد المسمار suspendé à un fil يعني معلق بواحد لو فيل. يعني le contact بين داك لو clou ou le fil qui compte dans une seule point. Ça veut dire كنسميوها هذه c'est une vitesse قلنا augmente وهنايا vitesse diminue. Concernant un clou suspendu qui est relié avec une seule point, donc
كنسميوها لوكاليزي، يعني لوكاليزي موضعة في نقطة واحدة. وكتبقى لينا ان ليفر بوزي سور اون طابل، يعني كيكون ريبارتي لو كايي سور لا طابل، كيكون un ensemble des points répartis sur la table. Donc, c'est un mouvement ou la action de contact répartie. Conduzo, question D, entourer la bonne réponse. La distance d'arrêt dépend. يعني مسافة التوقف عندها علاقة بl'état de la route، يعني الحالة ديال الطريق أو لا الكور دو ريفيرونس. دونك كل ما كانت l'état de la route ماشي هي دي، كل ما كانت لا ديستونس داغي كتكون كبيرة، وبالتالي ليطا دو لا روت تقدر تكون مويي يعني فازقة أو سيش يعني ناشفة، وبالتالي ليطا ça dépend de l'état de la route. Type de mouvement des aiguilles d'une montre est une rotation ou la translation. شنو الفرق ما بين rotation و translation؟ rotation أو لا mouvement rotationnel ou le mouvement rectiligne ou le mouvement ديال curviligne. La rotation كنهضروا على des points، les points اللي كيشكلوا لنا واحد لو سيركل. هنا كنهضروا على واحد الموفمون دو روتاسيون. مي اون ترانزلاسيون كتعلق بواحد لوبجي، يعني واحد لوبجي كيتحرك راه الي اون ترانزلاسيون، النقطه من هذاك لوبجي كتحرك الي اون روتاسيون. كلير؟ دونك بحال مثلا ناخذ واحد لاغو، واحد العجله، وغناخذوا النقطة كتنتمي للعجلة، هذيك النقطة اللي كتنتمي للعجلة elle est en rotation، ولكن la roue elle est en translation. donc هنايا type de mouvement des aiguilles. Les aiguilles c'est un objet، donc ما عنديش الحق نقول rotation، خصني نقول translation. L'action de la Terre sur un corps au repos est une action ديما. l'action ديال la Terre ou l'action ديال gravitation دائما كتكون à distance. donc l'action de la Terre ou ديال gravitation ديال جاذبية دائما كتكون à distance بلا ما كتحتاج تقيس داك لوبجي، يعني كتأثر عليه عن بعد. l'action ديال la raquette sur le foot est un effet dynamique ou statique. ما معنى effet dynamique؟ effet dynamique انك كتحرك داك لوبجي، وليفي ستاتيك انك كتطبق عليه واحد القوه وهو في بلاصتو. دونك هاد لا راكيت مع واحد الكره راه كنحركها، يعني كنغير المسار ديالها، جو شونز يعني لا ديريكسيون ديال هاد الكره. دونك سي ان ايفي اللي هو ديناميك ماشي ستاتيك. ايفي ستاتيك بحال مثلا عندنا واحد الايبونج وكنبرك عليها، دونك هنا فقط كنعطيها عامل تشويه، كندير لها ديفورماسيون. هنا افي ستاتيك يعني ما كنغيرش المنحى ديال الجسم، كيبقى في بلاصتو، كنطبق عليه قوه في بلاصتو في المكان ديالو، كيتسمى افي ستاتيك. ديناميك ضروري خصو يتحرك. بيان، هذا كيسيون نيميرو 1. ندوزو لا كيسيون نيميرو 2. nous laissons un corps S tombe à l'intérieur d'une éprouvette graduée remplie d'eau, puis nous suivons sa mouvement pendant ces périodes consécutives. Le temps entre les points est 60 secondes et nous trouvons donc l'enregistrement suivant. هنايا واحد الكرة مثلا غنحطها في هاد لو تيوب وهاد الابروفيت. نورمالمون ممكن نحط كرة في الماء، منطقيا لوجيكمون هذيك الكرة ما تهبطش بالسرعة، كتهبط بواحد السرعة يعني منخفضة. Bien. Après, quelle est la question demandée? Déterminer le type de mouvement du corps. Voilà, le type de mouvement. كاين فرق، كاين أخطاء في الامتحان موحد كنلقاو أخطاء. يعني les élèves ما كيفرقوش ما بين type de mouvement et nature de mouvement. type de mouvement إما نقدر نقولو rectiligne أو لا curviligne أو لا circulaire. والناتور دو موفمون خصني نبين
الطبيعه ديال الحركه، واش ريكتيلين اكسيليري ولا ريكتيلين يونيفورم ولا ريكتيلين غالونتي. دونك هنايا كتشوفوا ان النقط مستقيميه، اذا موفومون كتكون ريكتيلين. اذا تيب دو موفومون نقولوا موفومون نديرو MVT، ça veut dire mouvement rectiligne. Mouvement rectiligne. Voilà, هذا la correction ديال السؤال الأول. Déterminer le type de la trajectoire. La trajectoire هنا المسار d'un point du corps lors de son mouvement. La trajectoire d'un point. Déterminer le type de mouvement, plutôt une translation. C'est une translation rectiligne. علاش ترانزلاسيون؟ حنا هضرنا قبيله، هنا ما كنهضروش على دي بوين، كنهضروا على كور اس. الكور اس غتكون عنده واحد ترانزلاسيون اللي هي ريكتيلين. من كنهضروا مثلا هنايا ديتيرميني التيب ديال تراجيكتوار، هنا نقولوا تراجيكتوار ريكتيلين. هنا نقولوا تراجيكتوار rectiligne. Voilà. Donc, ça sera mieux أنكم يعني تفرقوا ما بين trajectoire ou translation. Voilà. Donc, هنايا mouvement ديال corps, c'est une translation. Mouvement des points, c'est une trajectoire اللي هو rectiligne. ما نقدرش نهضر هنا على translation. Justifiez votre réponse car les points sous forme une ligne qui est droite. Voilà, c'est la justification car les points sous forme une ligne droite. Bien. On commence. Déterminer la nature du mouvement. Voilà, la nature du mouvement ديال corps S. La nature du mouvement نقولوا mouvement rectiligne كي دايره واش اكسيليري او لا غالونتي او لا يونيفورم. كما كنشوفوا هنايا المسافات كبيره وكتبدا تصغر، وهنا منطقيا اننا ما نحط واحد لوبجي عيبط بواحد السرعه منخفضه. دونك هنا نقولوا انها غالونتي. موفومون ريكتيلين غالونتي. فوالا، موفومون ريكتيلين اللي هي غالونتي. علاش؟ car la trajectoire est rectiligne et la distance diminue. هنا la distance diminue كانت كبيرة ما بين M0 و M1 ولات ما بين M2 M3 مسافة صغيرة. Donc car la trajectoire est rectiligne و la distance حتى هي diminue، المسافة كتنقص. Une fois المسافة كتنقص يعني الموفومون اللي كنسميوها غالونتي. المسافة كتزاد ça veut dire mouvement accéléré. المسافة كتبقى غير كيما هي، دونك هنايا نقولوا أنها uniforme. Calculer la vitesse moyenne ديال S en mètres par seconde et en kilomètres par heure entre les positions M0 و M3. Bien, ما بين M0 و M3. دونك هنايا أول حاجة خصني ندير لا غولاسيون ديالي. دونك هنايا خصني ندير V M
égale à quoi? Égale temps. Donc, شنو كتعطينا est égal à D sur T اللي كتساوي لنا voilà. دونك اللي كتساوي لنا دونك شنو غنديرو لا ديستونس شحال كتساوي كنقيسوها بالمسطره دونك غنقيسو بالمسطره ما بين ام 0 ل ام 3 ها هي 1 سنتيمتر نورمالمون هنا 1 سنتيمتر 2 سنتيمتر 3 4 5 6 سنتيمتر دونك شنو كتساوي 6 سنتيمتر وحنا بغينا اون متر بار سكوند 6 سنتيمتر شحال فيها من متر فيها 0 فيها 0,03 مقسومة على الزمن لو طون ديجا عطاونا هنايا لو طون هو 60 سكوند ما بين لونغوجيسترومون دونك قالك suivant sa mouvement pendant des périodes consécutives t est égal à 60 secondes. Voilà, qu'est-ce qu'on va faire? Donc 60 secondes ما بين M1 M0 ل M1 donc 60 من M0 ل M1 ومن M0 ل M3 donc غنديرو 60 fois 3 اللي هي 180 donc 180 secondes. Donc égal à quoi? Donc on dirait le calcul 0,03 divisé par 180 secondes. Bon, on a une petite rectification. On a la faute. C'est que le temps can 60 secondes. Alors, 60 millisecondes, on sait qu'on a millisecondes. Donc, من M0 M1, 60 millisecondes. Donc, d'abord, c'est une seconde. Donc, 60 millisecondes, زائد 60 millisecondes, زائد 60 millisecondes. أنا حولتها déjà 60 millisecondes حولت للسكوند عطينا 0,06 0,06 multiplié par 3 لأنه كاين من M0 ل M1 واحد من M1 M2 جوج ومن M2 M3 3 دونك هي عطينا 0,18 alors 0,03 divisé par 0,18 ça va nous donner 0,16 ça donne 0,16 mètres par seconde. Voilà, la vitesse moyenne est sur T 0,03 sur 0,18 كتعطينا 0,16 متر par seconde. هذه la vitesse en mètres par seconde. ندوزو نحولو هاد la vitesse هذه en kilomètres. Donc 0,16
mètres par seconde شحال كتساوي دونك قبل نضربوها من متر باغ سكوند الكيلومتر باغ اور كنضربوها في 3.6 شحال تعطينا donc 0,16 multiplié à 3,6 كيعطينا 0,16 multiplié par 3,6 هي 0,57 0,57 km par heure. Qui est bien. Calcule la vitesse moyenne de cours S en mètres par seconde entre les positions M0 et M3. Voilà, il y a des 0,57. Faire les bilans des actions mécaniques exercées sur la sphère lorsqu'atteint le fond de l'éprouvette graduée. Donc, concernant les actions mécaniques, عندنا هاد la balle هادي حطيناها هنايا وعطيح doucement. Donc, هاد la balle هادي sous l'effet de combien de forces? Sous l'effet de deux forces. Première force هي الفورس ديال البوا ديالها و deuxième force هو الفورس ديال الماء اللي كيخلي ان الكره ما تطيحش بسرعه كيحاول يهزها نحو الاعلى. دونك شحال عندنا قال لك faire le bilan des actions mécaniques exercées sur la sphère. دونك اي حاجه قلنا كتجي sur la sphère ضروري خصنا نزيدوها في المجموعه المدروسه l'ensemble étudié. Donc une fois كيقول لك faire les bilans mécaniques donc خصنا نديرو ensemble étudié. L'ensemble étudié وكنديروها بين لامتين. اي حاجه قلنا كتجي مور سور كنديروها في يعني في لونسومبل étudié هي لا سفير. لا سفير فوالا. وعاد كندوزو لي زاكسيون ميكانيك. اكسيون ميكانيك الاولى اول اكسيون ميكانيك هي لاكسيون ديال لو على لا بال. شنو كيدير لنا لو؟ كيحاول يهز لينا لا بال. كنقولوا لاكسيون de l'eau sur la balle. Voilà. شنو التيب ديال هاد لاكسيون؟ اكسيون دو كونتاكت. هي نورمالمون لي تيب دي اكسيون اللي كيما عندنا اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي يعني في نقطه واحده و اكسيون دو كونتاكت ريبارتي و اكسيون ا ديستانس. هنا في هاد الحاله الماء كيقيس ديك الكره في جميع النقط دونك كنسميوها اكسيون دو كونتاكت. Ça veut dire انه الماء كيقيس لنا الكره كي داير التيب ديال هاد الكونتاكت ريبارتي يعني كيقيس لنا كيقيس لينا الماء كيقيس لينا داك ليليمون في جميع النقط
ديال الكره اللي في لي بروفيت. دونك لاكسيون دو لو سور لا تابل كنسميوها اكسيون دو كونتاكت ريبارتي. وندوزو لاكسيون الثانيه ديالاش ديال الجاذبيه، ديك لو فيت ان الكره كتهبط من تحت. شكون اللي كيهبطها؟ كتهبطها الجاذبيه. كنقولوا لاكسيون نقولوا لاكسيون ديالاش ديال لا تير، او كاين اللي كيقول لاكسيون دو غرافيتاسيون. L'action du gravitation sur quoi? Sur la balle. Ou toujours l'action de gravitation sur la balle كنعتبروها action à distance répartie. Action de gravitation sur la balle كنعتبروها action à distance répartie. يعني قوة ديال التماس، قوة عن بعد اللي هي موزعة. action à distance اللي هي répartie. فوالا هادو هما لي زاكسيون. عندنا جوج ديال لي زاكسيون ميكانيك. وحتى الا بغينا نديرو لي فورس اكزيرسي، ديما الفورس لاكسيون دو غرافيتاسيون كتعطينا فورس بي يعني ديال لو بوا، والاكسيون ديال لو كيعطينا فورس اف هي قوة ديال الدفع. بيان ندوزو. فوالا هذا هو لي زاكسيون ميكانيك. ندوزو l'exercice suivant. Une voiture traverse un pont واحد القنطرة اللي الطول ديالها هي 500 متر en 30 secondes. Sachant que la vitesse moyenne autorisée sur le pont هي 45 km. يعني ما تفوتش 45 km. الا فتيها يشد ديك لو غادار تقدر تخلص البيناليتي. Le conducteur a-t-il respecté la limitation de la vitesse? Justifiez votre réponse. Et qu'est-ce qu'on doit faire? On doit tout simplement calculer la vitesse moyenne en donnant la relation à la vitesse moyenne égale à quoi? Bien. Donc, la vitesse moyenne égale à quoi? Donc, on dit le symbole égal. Voilà, égale à quoi? Est égal à D sur T. Le tout égale à quoi? Donc, la vitesse moyenne D, la distance باش عندنا هنايا en mètres وهنايا en secondes، يعني ما عندنا حتى شي مشكل في التحويل. دونك عندنا هنا متر وعندنا سكوند، نديروها اون متر بار سكوند، عاد ابخي باغ لا سويت نحولوها لكيلومتر بار اور. دونك ما هنا ما عندنا حتى شي مشكل في التحويلات. عندنا 500 ديفيزي باغ 30. فوالا غنحيدو زيرو مع زيرو، غتبقى لنا 50 ديفيزي باغ 3 اللي هي 16.66 كتعطينا 16.66 ماذا؟ متر باغ سكوند. كلير. دونك باش نعرف، ما يمكنش نعرف هنايا واش الا كومي دي فوت ولا لا. دونك خصني ضروري نحولها للكيلومتر بار اور، باردون. من متر بار سكوند لكيلومتر بار اور شنو كنديرو؟ كنضربو في 3.6 وعاد كنشوفو شحال تعطينا الريزولتا. دونك 16.66 multiplié par 3.6 16.66 multiplié par 3.6 ça donne quoi? 59.9 تقريبا 60. عطينا 60 كيلومتر
par heure. Alors, 60 km par heure مقارنة مع 45 km par heure شنو وقع؟ 60 km par heure est supérieure que 45, donc elle a dépassé la valeur اللي هي autorisée. Donc هنايا il va payer la pénalité يكون ديجا دار مخالفة اللي هي تزاوج فات السرعة المحددة اللي كتكون في 45 km par heure. Citer quelques règles de sécurité routière. Donc sécurité routière, بزاف كاين ديال les règles de sécurité routière. Parmi les sécurités routières أنا نقولهم يعني شفهيا. Il faut respecter le code de la route, c'est la première condition. Deuxième condition, mettre la ceinture de sécurité. À ne pas prendre des médicaments avant de conduire. À ne pas prendre des alcools. L'alcool ou les médicaments qui la distance de réaction. Il faut se reposer pour chaque 2 heures après la conduite. Il faut, par exemple, vérifier l'état mécanique de la voiture. Le moto, il faut mettre le casque et à ne pas parler en conduisant une voiture, à ne pas parler les téléphones portables, bien sûr. Voilà, هذوما les sécurités routières. Après que le conducteur ait traversé le pont, la voiture roule avec une vitesse de 75 km par heure. Le conducteur a été surpris qu'une vache traverse la route à 60 mètres. Donc, dans la voiture, قدام la vache ب 60 mètres. Donc, le chauffeur خصو يدير واحد la réaction. La réaction اللي كانت كبيرة مشى فيها. Donc, المسافة اللي كتفصلو وبين لا vache هو غادي بسرعة ديال 75 km par heure هي 60. Donc, هنا il faut qu'il réagit. Sachant que le temps de réaction TR كيساوي 1 seconde. هذا معطى مزيان. Calculer la distance de réaction. La distance de réaction très simple. ديما كنطلقوا من la relation ديالنا هي هذه. دائما غنطلقوا من la relation. دونك انا نحاول نكوبي هذه باش ما نضيعش الوقت. Toujours distance de réaction كنحاولوا نطلقوا من هاد لا relation. ها هي كنزيد هنايا petit r وكنزيد هنايا petit r. دونك هاد r غادي نزيدها en rouge باش تبان لكم انها فقط زياده. Clair. Donc on doit calculer la distance de réflexion. Donc pour calculer la distance de réflexion, qu'est-ce qu'on a besoin de faire? Donc on a besoin de déterminer dr. dr شنو كتساوي هي vm في tr. Donc dr شنو كتساوي هي vm كتساوي vm multiplié par tr est égal à quoi? Voilà. Donc la vitesse moyenne ما يمكنش نخدم بالكيلومتر par heure. Soyez sûr, في هاد la partie ديال الأخطار ديال السرعة impossible de travailler avec le kilomètre par heure. Donc je dois convertir هاد la valeur هادي en mètres par seconde. Donc 75 km par heure شحال كتساوي من متر باغ سكوند. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقسموها على 3.6 pour avoir
résultat exact. Donc 75 divisé par 3,6 égale à quoi? Est égal à 20,88. 83 mètres par seconde. Donc, la valeur هي اللي غنحتاجها. Donc, il y a 20,83 وغنضربها في le temps de réflexion. نضربها في واحد. وأي عدد كنضربو في واحد راه كيبقى كيما هو. Donc, يعطينا par la suite 20,83 mètres. Donc, هذه هي la distance de réaction, la réflexion. Il vous dit, voilà, en gros, ça veut dire résultat de la distance de réaction. Il vous dit, calculer la distance d'arrêt. On sait que la distance de freinage est 30 mètres. Donc, qu'est-ce qu'on a sur la distance d'arrêt? La distance d'arrêt, la distance d'arrêt est égale à quoi? Est égale à df plus dr. هذه déjà عندنا في le cours est égal à df plus dr est égal à quoi? df شحال كتساوي؟ pardon هذه df شحال كتساوي؟ هي هذه اللي عطاوها لنا هي 30 متر. هي 30 بلس و dr حنا خرجناها هي 20,83. Et ça nous donne 50,83 mètres. Bien. Le conducteur va-t-il heurter la vache? Justifiez votre réponse. Donc, المسافة اللي كانت كتفصلو ما بين la vache هي 60 متر والسيارة وقفت بعد ما قطعت 50,83 متر. Donc, في هذه الحالة غنقولو non car 50 mètres est inférieur à هذيك المسافة اللي كانت مطلوبة. Non, غنقول non car 50,83 est inférieur je vous symbole voilà voilà inférieur à 60 mètres. Donc, jamais le conducteur va frapper ou va hurler, plutôt heurter la vache. هنايا شنو يعني l'avantage اللي خلى انه هذا السائق هذا ما يضربش ديك لا vache هو انه اول حاجه لا ديستانس دو رياكسيون ولا لو طون دو رياكسيون هي 1 سكوند هي ديال واحد الشخص عادي ماشي في حاله سكر ولا ما واكلش ادويه. عاد لا فيتاس اللي كان غادي بها هي فيتاس اللي هي نورمالمون كونفينابل يعني ما نقولوش انه يعني داير مثلا واحد تجاوز في السرعه ولكن غادي بسرعه يعني في الحدود. فوالا هذا هو الموديل ديال الكونترول نيميرو 3 اللي عنده دي كيسيون غنجاوب على جميع الاسئله اللي عاد تقترح عليا. Donc je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo inchallah. Au revoir.